Mata upu tolu se fuluiva o ofu sa mo le au faitaulanga. Ua latou faia fo'i i le iauli, ma le pauli, ma le mumu. O ia o me faia i le tapua i ngai au na i le mea paia. Ua latou faia i fo'i ofu sa mo Arona, a peo na poloa i mai ai o Yehova ya Mose. Ua faia fo'i e iole e fota i le auro, ma le iauli, ma le pauli, ma le mumu, ma le ia vavai ua milo na manoa. Ua latou tu i le auro ina se ia sa lafalafa, ma manifinifi. Ua sele ai e fai ma manoa. Ina ia lalanga i le iauli, ma le pauli, ma le mumu, ma le ia vavai i le ngaluenga le tufunga puto. Ua latou faia i fo'i o na tau au, ua faso o inai, ua faso o ina i o na tafatafa e lua. O ia lava mea na faia i le fusi faalanu ese o lona e fota, e i o na lunga, e pei o le ngaluenga e iai, o le auro, ma le iauli, ma le pauli, ma le mumu, ma le ia vavai ua milo na manoa, e pei o na poloa i mai ai Yehova ya Mose. Ua latou teu fo'i ma asoama ua whaamauina ai i ta ai auro. Ua tongi nai o ingoa atali o Israelu. E pei o le tongitonginga o le whaamau whailonga. Ua ia tui nai fo'i ia maa i tau au o le e fota. O maa e manatua i nai le whanaunga Israelu. Pei o na poloa i mai ai o Yehova ya Mose. Ua ia faia fo'i le ufi fatafata i le ngaluenga le tufunga poto, e tusa ma le ngaluenga o i le e fota, i le auru ma le iauli, ma le pauli ma le mumu, ma le ia vavai ua milo na manoa. Ua latou faia faatafafa, ma ua faasautua lua le ufi fatafata, o le anga i tasilo na umi, ma le anga i tasilo na lau, ua faasautua lua. Ua latou whaamau fo'i ai o atu maa e wha, o le atu maa, o le salikea, ma le tōpasi, ma le pereketa, o le atu maa mua lea. O lona atu lua, o le nofeka, ma le safaira, ma le ialoma, o lona atu tolu fo'i, o le lesema, ma le sevo, ma le aselama, o lona atu wha fo'i, o le tasesa ma le soama, ma le iasepi, ua whaamawina lava ia i le taai auroi o latou tuunga maa. Ua tutusa fo'i ia maa mai ngoa tali o Israelu, ua se fulu ma le lua, e tusa mo latou ingoa, pei o le tongitongina o le whaamau whailonga, e taitasi ma lo na ingoa, e tusa mai tu ai nge se fulu ma le lua. Ua latou faia fo'i i lunga le ufi fatafata o filifili auro le leia tutusa, o le ngaluenga whaafilifili ua mea. Ua latou faia fo'i ta ai auro e lua, ma mama auro e lua, ua tuina fo'i i mama e lua i pito e lua o le ufi fatafata. Ua latou tuina fo'i ia filifili auro e lua i mama e lua i pito o le ufi fatafata. O pito fo'i e lua o filifili auro e lua, ua latou whaamauina i tā ai e lua, ua tuina fo'i tau au o le e fota i ona luma. Ua faia fo'i e ilatou o mama auro e lua, ma tuina i ona pito e lua o le ufi fatafata, i lona tafatafa lava o lo whaasanga i le e fota i totonu. Ua latou faia fo'i o isi mama auro e lua, ma latou tu ai i tu e lua i lalo le e fota, e lata ane i lona i tu i luma. Felata i ma le me faso o ai i lunga o le fusi faalanu ese o le e fota. Ua latou nonoa fo'i le ufi fatafata i ona mama. I mama o le e fota i le manoa uli. Ina ia i lunga ae o le fusi faalanu ese o le e fota. Ina ne itea ese le ufi fatafata i le e fota. Papei ona poloa i mai ai o Yehova ya Mose. Ua ia faia fo'i le ofu tāla loa o le e fota. Ua ato atua i le iuli ua lalangaina.
ua iai fo'i le ofu talaloa se ua i totonu. E pei o le ua le ofu tau, ma le mea na awhei whaataliolio ai le ua ne i masai. Ua latou whaia fo'i tawhatafa o le ofu o rimoni le ieuli, ma le pauli, ma le mumu, ua milo na manoa. Ua latou whaia fo'i tangitangi le auro le lei, ma tuina i vao rimoni i le tawhatafa o le ofu. Ua whaataliolio ina ai i le vao rimoni, o le tangitangi ma le rimoni, o le tangitangi ma le rimoni tawhatafa o le ofu talaloa, o loo whaataliolio ina ai, ina ia au nai, whapeo na poloa i mai ai o Yehova ya Mose. Ua latou whaia fo'i o futino i le ia vavae walalanga ina, mo a rona atoa mo nā tali. Ma le pūlou o le ia vavae, ma pūlou matanga o fio le ia vavae, ma ofu vae i le ia vavae ua milo na manoa, ma le fusi i le ia vavae ua milo na manoa, ma le ieuli, ma le pauli, ma le mumu, o le ngāluenga le tufunga fai ia lanu ese, e pei o na poloa i mai ai o Yehova ya Mose. Ua latou whaia fo'i le mea pupula i le pale paia i le auro le lei, ma latou tusi e le upu, pei o tongitonginga o le whaamau whailonga, e paia ia Yehova. O latou tuufo i ai le manoa uli, e whaamauina i lunga i le pulou, e pei o na poloa i mai ai o Yehova ya Mose. Ona umale o le ngaluenga umalava o le malumalu o le whalewheta whai o le whaapotopotonga, ua whaia fo'i e le whanaunga Israelu, e pei o mea umana poloa i mai ai Yehova ya Mose, ua whapea lava o na latou whaia. Ua latou awane fo'i le malumalu ya Mose, o le whalewheta whai mana mea uma, o na whaamau mo na laupapa, o na whaalava mo na pou, mo na lango, ma le ufiufio pa umamu e poa ua whaalanu ula, ma le ufiufio pa utakesa, ma le ia puipui e ufiufia ai, o le atola au o le tulafono mo na amu, ma le nofoa o le alofa, o le lao ai mana mea uma, ma le areto e laulawina i luma, o le tunga la mepa au le lei mo na la mepa, o la mepa e teuteua ia le lei, mana mea uma, atoa ma le sua ue mua i le afi, ma le fata au, ma le ue wha au uai, ma mea manongi e mu, ma le ia puipui mo le faitotoa o le whalewheta whai, o le fata apa me mea, ma lona ta ingafi apa me mea, o na amo, mana mea uma, o le tānoa e mulmulu ai, ma lona tūlanga, o ia puipui o le lotoa, o na pou mo na lango, ma le ia puipui mo le faitotoa o le lotoa, o na maya ma o na whaamau, a toa ma mea umalava e whaia i le sauninga o le malumalu mo le whalewheta whai o le whaaputupotonga. O ia o me whaia i le tapua inga i le mea paia, a toa ma ofu paia mo le o si taulanga o Arona, ma ofu o na tali e whaia i le whaiva o si taulanga. Ua whaia e le whanaunga Israelu le ngaruenga o malava, ua pei o mea umana poloa i mai ai Yehova ya Mose. O na vava aile o Mose le ngaruenga o malava, whaauta lava, ua latou whaia e pei o na poloa i mai ai o Yehova, ua whapea lava o na latou whaia, o na whaamanuia leo i latou e Mose.